3, 2, 1. Sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. C'est l'heure de votre flash info sur Savan TV. Bienvenue à tous. Nous débutons par cette actualité. Le Burkina Faso commémore ce jeudi 31 octobre l'anniversaire de l'insurrection populaire de 2014. Un événement historique qui a conduit à la chute du régime de Blaise Compaoré après 27 ans au pouvoir. Cette journée est marquée par des hommages rendus aux victimes, des dépôts de gerbes et des appels au souvenir du courage du peuple burkinabé. 9 ans après ces événements, la date du 31 octobre reste un symbole fort de la lutte pour la démocratie et la justice au Burkina Faso. Nous poursuivons par le Conseil des ministres. Le Conseil des ministres d'hier a adopté un avant-projet de loi sur les collectivités territoriales. Ce nouveau code prévoit trois types de communes avec des budgets propres allant de 50 millions à 5 milliards de francs CFA. Une autre innovation de ce nouveau code sur les collectivités territoriales est l'élection des présidents des collectivités au suffrage direct. Selon le ministre en charge de l'administration territoriale, Émile Zerbo, ce nouveau code vient corriger les insuffisances constatées pendant le précédent. Air Burkina renforce sa flotte avec l'arrivée de nouvel avions. L'appareil a été réceptionné hier à l'aéroport de Ouagadougou. Avec ce deuxième appareil, Air Burkina renforce sa capacité à mieux desservir son réseau et offrir plus de confort aux passagers. Le ministre d'État Émile Zerbo s'est félicité de cette acquisition rendue possible grâce à la mobilisation du peuple burkinabé. Il a encouragé le personnel à faire preuve de discipline, de professionnalisme, de patriotisme, tout en appelant les citoyens à soutenir la compagnie nationale. La police municipale de Ouagadougou a procédé à l'enlèvement d'une clôture illégale près de l'échangeur de l'Est sur la route nationale numéro 4. L'ouvrage construit par un promoteur hôtelier gênait la circulation. Le contrevenant fera l'objet de sanctions conformément à la loi selon la police municipale. Elle invite les citoyens à consulter les services techniques des mairies avant toute occupation du domaine public afin d'éviter des désagréments. Et puis nous terminons par l'actualité au Mali. Le Premier ministre malien Abdoulaye Maïga a convié les autorités religieuses et traditionnelles ainsi que les communicateurs traditionnels à une rencontre d'échange sur la crise d'hydrocarbures et la situation sécuritaire du Mali. Il a affirmé que cette nouvelle crise que traverse le Mali est une nouvelle stratégie de l'ennemi au regard des échecs enregistrés sur le théâtre des opérations. Il a ajouté: Le carburant que nous recevons, c'est le sang humain pour saluer le travail des forces combattantes sur le terrain. Il a rappelé que le gouvernement place la sécurité au plus haut de ses priorités et que tout est fait pour le retour de la situation à la normale. Restez connectés tout de suite, Solange Sawadougou vous retrouve. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane Télévision get bai fani yibeoogo la ni tẽ kãsengã tɩ rũnã yaa octobre kiuurã sẽn 61, octobre kiuurã sẽn 61, a yaa tẽ kãsengã n kõ Burkina Faso rãmba. Yaa sɩda tɩ b sũ pa noog n wilgre sɩngame tɩ pa ta octobre kiuugã sẽn 61, la octobre pistã la rasem 61. Yẽ wa n tɩ yaa tẽ kãsengã wotone 2014 yʋʋmde tɩ yɩ nin-buiid sẽn na n yik wotone wilg b sũ poore n na n tʋsi sasa kãngã président Blaise Compaoré naamã wotone n lubi re tɩ b rɩ naamã yʋʋm 69 wotone. Dell raar kãngã wotone b rɩkda lame yʋʋm fãa tɩ b tẽedẽ neb ninsba yõe sẽn pa yella pʋgẽ wã yelle la b rebde n dagn wa tɩ pʋʋd wotone b rãmba ka ba zut wotone n tẽegdẽ tɩ yaa Burkina Faso nin-buiido sẽn kõb yõe wotone n tall raoodo tẽngã fãagr yĩnga. Dell yʋʋmã wa loogr poor wotone octobre kiuurã sẽn 61, a ket n bee nebã vɩɩmã pʋgẽ be b sũyã pʋgẽ tɩ yaa kaset vẽenega Burkina Faso nin-buiidã sẽn ma wotone n data bas yaa la naam la b rat sɩda la vẽenem wotone yɛl wʋsg pʋgẽ Burkina Faso. Del tẽegr yĩng menga octobre kiuurã sẽn 61 wotone a pa tʋmde la yaoodame Burkina Faso ka. D gom minisẽ dãmbã sɛka sẽn zĩnd zaamẽ wã yellem sãn-biisi tɩ bõe ad noor rɩka wotone zĩis wʋsg pʋsẽ. Dɩl sẽn kẽer ne commune dãmbã wã rɩka noe wotone n na n gese tɩ commune dãmbã mosa b magdame n na n pʋya zĩisã tãab wotone tɩ neemd commune dãmbã b yalmã la fãa wã lagm n yɩɩda taaba. Dɩl b na n pʋya n weela zĩisã tã wotone wã n na n yɩ wala koglg fãa pʋgẽ commune fãa ne a koglgo koglg tõe n sɩnga t'a million 500 tar n debde milliard 5 wotone. Dɩll no-kãngã la b magd wotone n na n kẽ sʋka la b leb n getẽ b sẽn na n maan to-to tɩ vote yãk me dãmba mosã yẽ me na kẽndrã a tõog n teem wotone. Sã ne ministre la ninga sẽn kell n gete kãdemsã yel wotone Emile Zerbo bãmb wilgame tɩ sã ne no-paal kãngã wotone wã yaa sẽn na yɩlẽ n demse yel-kɛdba sẽn da n be wotone tɩ namsd tʋʋmda. Dell sẽn kell ne me dãmba vota wɛɛngẽ tekrmẽ n na n kẽ beene wakat kãngã tɩ Air Burkina paama sɩlga n paase sɩlg ning b sẽn da tara. Air Burkina paasa b tʋʋmda pãng wotone tɩ zaam n daarã a sɩlg yɩrs bãmb tɩ reega sɩl paal wotone n paase. Dɩl yẽ me n tõkde sɩlsã yiib wotone Air Burkina Faso. Air Burkina sẽn paame yõ me yaa sẽn na n yɩl n bala maneg n tõoge n tʋme tɩ ta nin-buiidã raabo tɩ nebã sã n kẽ bɩ sakdẽ nebã me yɩl n paam sɩlga bɩ pa toe wall pa gũ kaoose. Dɩl ministre na zak ministre Emile Zerbo bãmb pẽgame noog b sũuri ne sɩl paal lam Air Burkina sẽn paam n paas wotone wã la b yeelba tɩ yã wã ad yaa nin-buiidã sabaabo tɩ yã wã paam wotone. Dɩl b pẽga Air Burkina tʋm-tʋmdbã gill wotone b gãneg n mengã buk n mengã b bãng minim ninga la b tẽngã nonglem ninga b sẽn tar n tʋmd wotone wã pẽga sõma la boond Burkina Faso nin-buiidã fãa tɩ b rɩk Air Burkina maan b sɩls wotone tɩ b kẽedẽ ad yẽ wã yaa f me sẽn naag tãn-koeemda wotone n me Burkina Faso. Wakat kãngã tɩ police municipal la bãmb zaba ne tʋʋm kɛgr wotone b sẽn ges t'a pa sõma yaool n yiis vẽenemã wotone. Police nationale la ad bãmb wilgame tɩ wagda kaan wotone échangeur de l'Est babg ned a yembr n da yãka yam wotone kell n gɩdg sora woto yãmba gilli a l'hôtel yĩnga. Dɩl b wilgame tɩ yã wã wotone wã a yaa bũmb sẽn pa sakde bãmb tɩ kɩtame tɩ b yãka n daag sora mosã n bas vɩʋgo tɩ nebã tõe n kẽne tɩ b sẽn da kell n maana soaba yaa bũmbu sẽn gɩdgd sora wotone. Dɩl sã n ta mikdame tɩ b yetɩ yaa ned ninga n tʋm tʋʋmdã b yeelame tɩ yaa l'hôtel soaada ned a ye sẽn so l'hôtel yẽ soabã n tʋm wotone b manegame sẽn gɩdg sora fas tɩ nebã pa ye tõe n tũ sẽn na n yɩlẽ n sõng bãmb mensã tʋʋma. La police municipal la wilgame bala yẽ wã pa segd yaa pa sakre bãmb yẽ yãka lame la a soabã me na n kolgame n kelge la loog sẽn gãneg yel-kãensã buud yĩnga. Dɩl boonda nin-buiidã fãa tɩ f me sã n wa rat n tʋm tʋʋm wotone n pa mi n bʋ soke yaa f bãng ba tɩ sã n pẽneg mairie rãmba wotone n soke ad f mikdame tɩ b wilgdo la f sẽn tõe n maane la f sẽn pa tõe n maane la f ra wa tʋm tʋʋma zone yaar ye. D bas ne Mali tẽngã kibarem sãn-biisi tɩ sã ne Mali tẽng wã wotone ade premier ministre. Abdoulaye Maïga ad bãmb kell n boola neb tɛka tɩ b zĩnd n na n sõse n bao Mali tẽngã manegre. Dɩl ya neba sẽn ya dĩin toor-toor taoor dãmb wotone rog n mika neba la sẽn pa bãmba neb wa neb koɛɛ sẽn tõe n kẽ sʋk fãa bool b lame tɩ b zĩnde n na n gome zu-loees ninsã Mali sẽn pɩʋgd rũnã rũnã wã bũmb zãnga sẽn kẽede ne essence wɛɛngẽ wã essence paoogame leb n paase yõ-koglga yel-gĩti wã yɩ wakato. Premier ministre n wilge neb nins sẽn zĩnd b be wã bala ad yɛl ninga Mali sẽn pɩʋgd rũnã rũnã tɩ yaa toog neba ad pa ned baa ye yaa bɛ wa tʋʋm bala la pa baa fɩ ye ad yaa bɛ wa sẽn mao n konga t'a teega ne sodaasã n pa tõog n kong pãnga n lebg woto maan woto ne sẽn dat n nams nin-buiidã le yik b sũyã. Dẽnd b wilgame bala tɩ rũnã rũnã bãmb mõrame n bãng b sẽn na n maane tɩ essence kẽ tẽngã wotone yaa bãngme tɩ essence ninga sẽn tomd woto n kẽ tẽngã woto Mali nin-buiidã vɩɩm manegr yĩnga la Mali nin-buiidã sõngr yĩnga yaa bãngẽ ad yã wã bãmb tõe n yeelame tɩ yaa ninsaal zɩɩm tɩ bõe yaa sẽn na n pẽgs tẽn-gãan bãn dãmbã woto tɩ b kõb mens n kõb vɩɩm wotone n bãng b sẽn na n maane n na n kelle n kibl essence woto kẽ Mali tẽngẽ wã. Dẽ la b tẽegame tɩ sã ne Mali goos neerã ad yaa tẽngã gãan laafɩ wã yelle la b lʋɩs taoor n tɩ yɩɩda yẽ n pak pipi n tɩ yɩɩda la yaa nebã gãneg b yamba tɩ b na n bãng b sẽn na n maan to-to bala n mao tɩ laafɩ lebg n wa Mali tẽngẽ wã. Y barkam sãn bɩ kiba kãensã n da be nusẽ la tẽede la n bala tɩ Savane tigra kãsengã b sẽn boond tɩ foara yẽ ket n kut n dãmbda neng ne neng ne Savane bɩ mao n pɩʋʋge tɩ teed buud toor-toor bee beene rɩ-rãmb me bee beene n gũud yãmba. Wẽnna sõsg laafɩ la Wẽnna leb n kõd wakat sẽn wat.